Hola amigos, aquí estoy con mi Fiat Toro Volcano 2017 con 96.000 kilómetros y tuve que desarmar todo porque uno de los ventiladores empezó a hacer un ruidito, lo escuchaba cuando paraba, no, de otra manera no se escuchaba. Cuando paraba la chata, al ratito seguía un ruidito. Bueno, puse el escáner, forcé los ventiladores porque sospeché que era de ahí y efectivamente el ventilador 2 hacía un ruidito cuando paraba. Tanteé las paletas del ventilador y vi que tenía bastante juego. Y vibraba, cuando lo forcé con el escáner, vibraba mucho. Así que desarmé. Es de lo más ordinario que he visto. Tiene buje ahí. Del otro lado tiene un rodamiento 608, chiquitito. Un buje con esta tapita que va acá, ¿no es cierto? Les muestro. Y está el buje sin lubricación, ¿no es cierto? Un buje autolubricado, pero se ve que la lubricación le dura lo que dura. Bueno, no voy a hacer la manteca en el hocico del perro. Muy ordinario, realmente. El conjunto nuevo vale 1.100.000 Mopar y cuesta 155.000 el alternativo chino. Para lo que duró esto, le voy a poner un chino y voy a ver si consigo hacer alguna modificación en esto en entretanto para tener algo preparado de mejor calidad. Espero que les sirva el video.